Na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon pagkararay sa kabos ng mga parantabay kan tudi sa GB Albay Ahead. Ngunyan pong Webes Petsa 25 kan Enero 2024. Mag-iba naman kita sa Gudyan alas 5 nin pagkahapon. Ani magro-restorya kung ano po ang mga nangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Ang programang ini ito sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Maray na hapon tudi. Legazpi, Daraga, Kamalig, Rapo-Rapo, nito. Sa 1st District, Tiwi, Malinaw, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginobatan, Legao City, Owas, Polangi, Libon, Piodoran, and Villar. Sa mga nakatutok tabi sa traditional radio, DCGB News Online, DCGB App, Radio PH, YouTube, IG, asin iba pang platform sa SOCMED. Pati na sa mga lugar na pigabot sa tuyang broadcast ngunya na pagkahapon all over the world. Pati na ang universe. Kaniguan man ngaya. Kung may nagdadangog baga sa Neptune o sa Mars, ano man, sa mga alien duman, grabe ng kusog niyan indo. Talaga makusog ang DCGB. Sa laro technical si Nemes Flora. Sa IT si Jerome Martinez. Sa News Base si Angel Mostasa. Sa ano na pod kayan dyan sa likod nindo? IT pa yan o production? Production. Anong ngaran mo nga ni? Anong ngaran?
Sina ba ito? Yan. Sarah. Siara. Siya talaga. Leron. Leron, Siara. Bago may inidigdi tabi, bago may ini si Siara. Siara May, bako man, may pa. Pero namon nagka-June, May talaga? Taga digilang ini sa Renutan May. Maray na po naman tabi sa Congressional Office kan tudi. Ayan. Sa pangangenot ni CEO Justin J. Bolaños. Siyempre, dahil man pagilingawan ang hadi kan banker si King Reginaldo. Ayan. Relax lang ka mo. Bueno, so, dara-diretso na po kitakan sa tuya mga istorya digdi sa 2D sa GB. Albay ahead. Ayan, ano? Okay. Ayan. Nakadali na naman tulos ni ano iyan? Si King, makusugdaan, rulot gutan. Pangyayari, adi. Okay. Medyo malipot talaga, adi. Kaya nga ni, bataan panahon tangon yan, kumbaga, anapod kan, tinik-tinik. Sinadayutan an oran. Turo tagiti, kumbaga. Pero day kamo, kwedo kamo kaayan, tayo lugod iyan an kausakan mga turuturang kaso, kulog sa payo, gabos, Ayan. Okay. At mainit, mauran. Mauran, mainit. Sumakuapa ko nga ni kasubago. Sabi ko no, pag nagkusugan oran, kumarigos ka sa oran. Higataod-taod kami, magkusog lamang sa oran. Dahil man nagkukusog sa oran, hasta na utuan, nadagit lamang sa ko. Sabi ko nga, Papa, makarigos ako sa oran. Ako, dahil man baga nag-oran, tagiti man sana. Diyan ka na niya ako sa gripo magkarigos. Makusog-kusog lamang ang bulos. Magparaalat ka kan bagra talaga. Dahil man, tataod-taod, mapundo, mainit kidiit na oras. Napirita magkarigos sa banyo na sana. Yan. Okay? Na-reparo. Na ako, Il Niño ngunyan. Yung bang taramo kan pag-asa, Il Niño. Pero natatasiring. Nagkaparang probinsya pa sa naman ang nakakamati kaning epekto kan Il Niño. Ano ang Il Niño? Sobrang init. In other words, drought o dry spell. So talagang minabaratak ang daga, ang kabasan. Sa ibang lugar, dahil pa man na-experience yan iyan El Nino. El Nino ngayon mauran, dahil na ka magparangalas kayan. Tayo na supigapod na climate change. Bako? Yung baga,
pasalamat kita digdi sa to. Taday pa man kita naapektaran kan El Nino phenomenon. Iyan na sobrang init. Nagtataga oran-oran pa man nga ni sa to. Buda nafe-filtaan na lipot. Duman nga ni sa bakilid. Garo da may aircon. Papunduan na dyan. Papunduan mo dyan, amigo, i-zero mo an kan aircon nindo. Kon natural aircon yan. Makasog an amihan. Igwa pa ki share line. Sabi ko, ano yung amigo ang share line yan eh, oh? So, ara ni sa baybayon? Ano kaya gusto sabihin mo? Ara ni sa baybayon? Sure line ito. Sure line, bako share line. In other words, ining share line na ini, oh. So, dati katong piga-apod ng ITCC, Intertropical Convergence Zone, sarabatan kan mga paros. Kung maparos ka, makasabay ka duman sa shear line. Yan. Okay. Tama ka, amigo, ang signal ng DCGB nakaanto sa Pluto. Sa bulan nga ni, antos pa kami. Bako? Yan. So, magtaga pa siguro man giraretabi kita. Ini mga panahon na ini, dapat pagprepararan kambyada kan panahon. Deta na masiguro kung ano ang sitwasyon digdiposo sa tuyang kapalibutan. Kaya bagatabi sa mga CDRRMO, MDRRMO, sige ang teripon. Sige ang teripon kaya ni mga disaster risk reduction and management offices. Ini supigapod na ikukan taglipot, tail end of the cold front. Bikola daw tabi ni o amigong tail end of the cold front. Aba ko man so intertropical convergence zone o tail end of the cold front. Bikola daw tabi amigo. Teka baga weatherman. No. So in layman's term, so maray na po ini ang paghandaan kan mga LGU. Ining mga sitwasyon na ini because may mga epekto tabi ini. Not only sa mga fisher folks, kundi sa mga paratano man. Ano ang mga strategy na mga dapat giribuhon kan mga LGU para mas na maprotiran ta an sektor kan mga paraoma buda para sira. Ngunyan, amihan an paros palalaog from the Pacific region palaog digdi sa to pigapod na easterlies. Yan, kaya namamatian ta an dangkuros kang paros ali sa sirangan palalaog digdi. Kung habagat paluluwas man sa dagat an paros. Kaya baga katukan mga panahon an mga gurang kato pag may bagyo pigtatangad an langit. Ngaya abagat na. Abagat na paluluya na ngaya an bagyo. Yung pigtatangad din na yan, nag-abagat na ngaya. Kaya ang paros ngaya from west to east. Okay. Sabatan kan amihan, boda kan easterlies. Sa Bicol,
Iyan ang ikog kan malipot na atubangan. Tail end of the cold front. Pakaray, amigo. Ayan, ikog kan taglipot. Ayan. Ikog ngaya, kan malipot na atubangan. Pangyayari, adi. So, magayon po ining pigigibong niyan kan mga LGU na abay pa daw makapagpreparar not only here in Albay but gayod ang iba pang mga probinsya mag-ipos-ipos, mag-asikaso, tadaita isi kung ano ang magiging efekto ka ni dispwes. Bako? O ta, kung alimbawa, amihan ang paros. Amihan. Yan. Kung mapakatanduanes ka, sabat. Sabat ka sa paros. Nadidipisilan ang barko magmaniobra. Yan. Ta sabat ka nga ni. Sabat sa ukol. Pero kung pasiring ka, ali kang katanduanes, pasiring ka digdi sa tabako, garo ka pigbubusol. Tao yun, so paros. Yan ang pahit. Iyo? Okay. So, mas magyon ini yung nagkakigwana kita niyan mga preparasyon sa mga bagay na ini nganing maportiran taman an sa tuyang mga namamanuaan. And kanayon, magibo naman nin mga strategies kung ano ang mga dapat na giribuhon bilang preparasyon. Yan. Unyan nga na isa puro, mailing nindoan ano yan, an rapado kan ukol sa daragsaan. Yun yan. Bako? Yun yan, ano yan, talagang babadulan o yun ang daragsaan. Kada Domingo, napasyar ako dyan sa puro. Minsan may naapit ako digi kay Tata Nems. Takon may tada pa lamang na ibos. Hampayat ko dyan sa aga o sa Domingo, mapasyara man ako dyan. Pag unas Tata Nems, dakulunong kinagkakarigos dyan, tababaw. Yo? Pero ilingon mo man sa ibang parte, so tampakan basura, nayaon sa daragsaan. Ta ibibusol man kan ukol, ali sa sirangan, pasisiring sa daragsaan, abaa. Pag taob, kiko agiraraihan kan dagat, ibabalik sa dagat. Maray kon na pag nag-unas, alimbawa, sa mga basura yaon dyan, igula makimag-arakbot. Dahil lamang. Dahil kimaakbot. Baka pipabarayaan sa na dyan sa gilid, mga kung ano mga basura. Yun yan. Okay. So, napapag-ulay-ulayan tatabi ini mga ipagnod. Because ini mga sitwasyon digdiposo sa tuyang kapalibutan. Marina pong palan kay amigong Manny. Ayan, nakakasipon ang tinik-tinik. Sabi ni classmate Manny de Aquawell Navera. Ayan, okay. Kamusta dyan, amigo? Ayan, kung timog, ang paros para rayo na ang bagyo. Ali sa south. Iyo, pag timog, tuminaririk na. Iyo. Okay?
Sige. Yan. Okay. So, napapag-ulay-ulayan tatabi ang mga ipagod ini because araw ka ni mga sitwasyon na naibahan kita. Kamu man nga ni kayo, naibahan man kan sitwasyon. Ta supposedly, taglipot, Disyembre. Bako? Pero natangon yan, January. O, abutan pa yung February. O. Ayan. Hindi kung magngalasta, iyo po yan ang epekto kan kambyada kan panahon. Ha? Ini ang pigapod tang climate change. Okay? Sige, taon-taon mga tugang, mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Tando ay light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Oh, Mayor no, dekap Ang kalbi ka po lang ginamahigos Ang orago na albayano Yan si Adrian Salceda Taon-taon permimin na ginibuhan Todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid Numero unang masasabi katuwang sa pag-asenso Ang tunay na legit Lakol ng tinabangan kaugmaan ng bitbit Adrian Salceda Pag-abakan masa Adrian Salceda Oh Mayor no dekap Ang kalbi ka po lang ginamahigos Ang orago na albayano Yan si Adrian Salceda Tunay na liderato, masasabing malupit Maugmang, pulang ganyan, maugmang kahimanwa Buong puso sa pagtabang, uragon talaga Sa edukasyon, infrastruktura, unegosyo Pag-uswag, mahihiling, di kalidad ang serbisyo Mayor Nonny Cap, sa imo kami saludo Salamat sa pagpadara sa kabusta pulang genyo Pero matong 30 minutos po makalampas ang alas 4 nin pagkahapon, shout out kay Mr. Wilbert Salvante. Sabi niya, digdi, hello sir, napapanood kita mula dito sa Bulacan. Thank you very much po sa pagpanood ng ating palatuntunan. Yan, Wilbert Salvante. Okay? Bueno, so dire-diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa tudis sa GB Albay Ahead. Ano ining pigapod na angat ang lahat? Yan, ade. Na ano yan? Yan ang sabi di gini amigo, lalo na next month migo, supig apod kan mga gurang na 8-8, 8-8, nakapamara daw kikanal. Pigbabaratak ang ngabil. Na-experience nindo yan na kan panahon na ining ngabil tabaga. Maski gura ano pagliliwoy, minabaratak talaga. Iyan. 8-8 pala next month. 8-8. Okay. Ano ining angat ang lahat? Na dangog na nindo initabi, angat ang lahat. Siguro nailing nyo sa Facebook. Angat ang lahat. Iyo ang profile pic ni Kong Joey. Yan. Ano kung ako nga ni, may ginibo man akong ano yan, meaning kan albay.
Ah. Anong yung albay? Angat lahat, buhay ay yayabong. Albay. Pwede daw an. Angat lahat, buhay ay yayabong. Ano yayabong? Bong tiyaya. Yayabong baga. So, mauswag. Ayan. Okay. Ini pong angat lahat, ang lahat. So, as if na no one should be left behind. Yun yan. No one should be left behind. Kita, ang pigmamaawat kayo niyo na mapakaray ang satuyang kabuhayan. Iyo, mapakaray ang satuyang Yan. Saro sa mga factors kung papaano aangat ang lahat is through education. Through education. Naramdaman nito kay Too, kan panahon ni Kong Joey, siya pa ang gobernador kan Albay. Igwa itong programa na at least one college graduate in every family. Yan. Magayong ka ito sa programa. Dakol nag-aprovechar ka itong programang ito. Nagkaigwa kay programa sa gobyernong probinsyal kan panahon na matabangan itong mga desidido mag-ireskwela. Magpakatapos kan sa indang pag-aadal. Dakul ka ito sa mga nagkatarabangan. Tayo nga ni at least one college graduate in every family. Yan. Kung makatapos o aki, makagraduar, makako aki trabaho, dakulang kagianan man sa pamilya. Kaso nakagraduar, nakako aki trabaho, pwede na nyaman tabangan sa mga tugon, mga nguhod niya na makapag-eskwela. Or mag-avail ganaray kaining programa. Yan, ano? A sort of, ano ito, yan ang study now, pay later. Ayan. So, iba nga ning mga taga-digdi, nag-avail ka ito, taga-digdi ka ngaya, dyan nga ako nag-start sa araw kayo niyo, muya ko ngayon mag-avail ka yan. Ta nagbo-board palang digdi. Nagbo-board from other province da. Still, natabangan man. Nagpakatapos na. I just don't know kung itong sa mga ginarasto ninda, naulian lamang. Dahil nga, payable when able. Okay. Hello sir, Mr. Jeffrey Santos. Yan. Listening from Australia. Starting from morning here till present. Good day, sir. Sa yung katabi dyan, sir, sa ano? I-adta ka na lugod? I-adta ka na? Okay. Sa yung katabi dyan sa Australia, sa Melbourne, sa Perth, sa ano pa itong mga lugar dyan. May barkada man ako dyan sa
lugar na yan, tagadigdi man sa tuya. Queensland palan. Queensland, okay. Una akong Jeffrey Santos, so artista. Tugang ni Seto, babae, lingawang ko na. Jeffrey Santos. Maray na hapon tabi, sir. Good afternoon po. Afternoon man dyan sa Indo tabi. Thank you very much, sir, for listening. Baka may muya ka, sir, na ipa-shout out. Digdi sa tuya. Please, ano na lang tabi? Chat. Ayo. Okay. Okay. Sige po. Ka-Earns, North Queensland. Okay. Iyo po. Tanailing ko po digdi, sa, ano mo, Ka-Earns, Queensland, Australia. Okay. Sige po. Thank you very much, sir, for listening. And kung igwa katabing mo yung ipa-greet digdi, mga kaano mo, mga kapamilya mo, okay lang po. Ayo, Mr. Jeffrey Santos. Okay, nag-friend request tabi ako sa imo. Okay, sige. So, anyway, so diretso po kita digdi. Angat ang lahat. Bot sabihon, mapakaray lamang ang kabuhayan. And one of which is through education. And aside from that, igwa pang mga programa na ma-uplift. Dumampalan sa Inda, 6:37 p.m. Banggi na duman sa Inda, sa Queensland. Okay. So, aside from education, igwa man kita ki mga programang livelihood. Ang opisina po ni Kong Joey, through TESDA and through DOLE, may mga collaborations sinda na mag-implement ki mga programa that will cater to the needs of our needy. So, mga nangangaipo. Yan. True, tupad. Uni, may bago naman so AKAP. AX. MAEP. Yan. Dakulaan tabang tabi ka ni. Ang mga congressman may tagamang budget downloaded ninda. Downloadin nila sa iba-ibang mga agencies. For example, sa Department of Health, igwasin na dyan kipig download na budget. Sa Department of Labor and Employment, igwasin na dyan. Sa TESDA, igwa pa. Sa DSWD, igwa pa sinda dyan pig download na budget. Every congressman has allocated funds for this program. Kaya mas kasayin ka doon. Pero you cannot claim ninduang beses at a given time. Recorded tabi iyan. Recorded tabi iyan. Nataman ngaya. Pati pala duman sa Australia, maoran man, you see, at ali sa Pacific, an oran, Pacific, an Australia baga, nasa may Pacific yan, sa inutan sa nakan, anong ngaran kaya ni, Marianas Island or Guam. Sa inutan sa na yan. Okay. Iyan tabi. Iyo,
So, nataman nga tadi pwede. Nabalo ko tabi ini. Nagbalo ako diyan. Nagagad ako kay assistance sa 2D. Tapos, nag-agad man ako sa AKB. Kata nag-agad ka man nga. Dahil para niya ako sa sa eye operation. Nagpa-operar ako kaniyong tuo kong mata. Ta-blurred na ang pangiling ko. Last year. Yo. Oh. Tinawan ako kay papel. Araw ka ng aldaw ngaya, pumasirin ka dumaan sa DSWD and claim your assistance, financial assistance. Dinagduman ako. One. Habi ko, ugapan niya ako akong pig-alat. So sa ibong man niya ako. Di man nga pwede. Di man nga pwede. Nagka-claim ka na nga duman sa ibong. Di ka na pwede mag-claim so sa ibong pa. Sa parehong bulan. We have to wait for the next 3 months bago ka nga makakuha. Susaro sa nasyon na avail ko. Susaro, di ko man na-avail. Yan. Araw kaya ang sistema. Iyo? So, magayong po ini mga collaboration kan mga lideresta sa mga ahensya de gobyerno. Para matabangan an sa tuyang mga namamanuan. Aside kay ini, iyan for medical assistance or educational assistance o ano paman. What about ngayon sa tuyang kapalibutan? O ito sa test na nga ni palan. Sige-sige ang pa-training. Kung ano ang mo yamong maukudan, welding, carpentry, ano pa ito, nakulunan yan, na mga kursong pigtataokan na TESDA, madyan ka, ma-eskwela ka, may allowance ka pa. Sige ka na makailing ka yan. Pag nakatapos ka, nagkaigwa ki assessment, sa TESDA, pasado ka, tatawang ka ki National Certificate 2, NC2. Na iyo ang magigimong armas if you want to go abroad. Armado ka na. Skill. Pirana ang naka-abroad na nag-eskwela sa TESDA. Dakul na. Tranquilo na bagang buhay. Kada taon may 10 bulan kang trabaho dyan, 2 bulan na pangalo with pay. Ayos baga. Ayan ang pig-apod na angat ang lahat. Baka na mag-uswag, mag-asenso kita. Iya po. Yan. Manunungod sa environmental protection mga ipagngod. Ano opisina ni Kong Joey padagos man tabi sabi digdikan texter ta walang may iwan sa laylayan. Yan, okay. Iyo po. Ano na ito? Sa environmental protection mga ipagngod, igwa man ki programa. Kung sa indong marumduman, ining Albay Golf, na-declare ini na sa UNESCO, duman pati sa Brazil, so declaration, biosphere, maproteran ta ang sa tuyang kadagatan, from Tiwi up to Manito. Yan. May opisina nga niyan dyan sa Manito.
Bako? May opisina nga na dyan sa maan ito. So, ano kanya, UNESCO? Ngunyan, in what way? Tayo nga pagsasabi ta, climate change is real. Sa orasyo imparata baga, madadangog, mababasa ng duduman. Yaw na yan. Climate change. Oh. Ano ang mga pwedeng giribuhon? Kaya baga mailing nindo, sige ang padakol ki mga bakawan or mangroves. Dati-dati, daina iyan ng mga mangroves na iyan ng mga bakawan. Tapig paralod, ginamit na kamanggos. What is kamanggos? Ara mo yan tatanim sa kamanggos? Ano yan? Ararom na term yan ang kamanggos. Kan panahon, naramdaman ko si pa. Panganap na dyan kay kamanggos nga, taday kitang ano nga rin kayo ni? Panggatong sa papa. Ayun mo ang papa. Sa dapog. Dapog so sapnaan. Nga so ko o yan ang banggirahan. Kan mga panahon mo yari. Ngayon na panahon na ni Deman aram yan kan mga bagong tubo. Iyan ang papa. Iyan ang banggirahan. Iyan ang kamanggos. Ayan. Dahil naman ang aram. Kita na siya na nagpakaisi kayan. Kamanggos, pig para puro tulos yung mga bakawan. Tamarayon initatanim na panggatong. Bako? Sa mga bakery ka ito, ang gamit, kamanggos. Bakawan. Depende ng LPG. Ngunya na siya ng LPG. Napuho sumakawan. Ngunyan, pig-revive naman ini. Kaya baga pag nag-tree planting, tree growing, I should say, uyan dyan sa puro, kung maglakaw-lakaw ka mo dyan, igo dyan ki mabakawan, may bug naman tatanims. May bug na. Sa pama nito, sa mga gilid kan baybayon, igwa naman dyan kay mga mabakawan. Iyan, protection iyan. Protection iyan. Sa mga landslide, tapos, kung may mga storm surge, yan. Yung pera kayan, dyan man tabi minasurok ining mga kasag, mga nit. Iyo man ang sendang habitat, dyan sirarom kan mabakawan. Pati mga sira, dyan man. Malimpoy baga sirarom. Maibog. Kaya ang opisina man ni Kong Joey, sige man ang pakipag-coordinate sa mga LGU para mas na masuportahan ining mabakawan. Kaso sara boss Mundain and company, pumanasirin duman sa Pildoran. Nakipag-coordinate kay Mayor Alan Arandia para duman sa Bakawan Project. Diyan sa Ligaw, sa Costa diyan, may bugon diyan ang mabakawan. Wiyo pating ginibuan kay Hanging Bridge. Tara lang ka na. Sa Surusugon, iyo man. All the rest gayod, kay puwan na sumangrob, pakusugon, pahiwason,
dakulong kimaray. Ta protection iyan sa sutuyang kapalibutan. Iyo po, iyan, nagkaparasya na ta, kaipuan iyan, kumbaga, let's go green. Ibalik ta paluway-luway, yan ang mga nakaagid, because this is not for us. This is for the next generation. Sumasunod sa to. Yan ang pahit. Okay. Sabi digdi ni amigong newfound friend Jeffrey Santos, yan sir mangrove yan, Pacific Ocean na yan. You see? Duman nga ni pala sa ano yan sa Australia dakul man ang mga mangroves duman. May video sa digding ipinailing sa kuya you see? Dakulao na tabang tabi ini sa tuya. This is not for us, but for the next generation. So mga masunod sa to, ini ang dapat ang prepararan. Bako? Yung baga, sabi nga ni kan iba, ining panahon na ini, kung baga nasa tuk-tuk na kita. Pasisirin kita sa sunset. Si iba, nasa sunrise pa sana. Ini ang dapat ang pagprepararan. Iyo po. Okay? 5 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon digdi sa 2D sa GB Albay Ahead. Kasusaro, nati no sa ibang mga food chain. Bako di sa nadigay sa tuya, no di nationwide. Tamay mga reklamong nakakaantos. Nata ngayata, lalo na sa mga senior citizens, person with disabilities, tapos estudyante, and other sector. Di man nga kami pigtatawan kan dapat na itao na diskwento. Bako? Di man nga kami pigtatawan. Nagreklamo, nakaabot sa Kongreso. Di binalbalan sa Kongreso. Igwa tatanim sa sarong establishment, tuminao 40% discount. 40%, not only 20%, but 40% discount sa mga produkto ninda, sa senior, sa PWD, sa estudyante, and iba pa. Una ko lamang, duro-diretso na ito. Sarong aldaw man sana pala sa promo. Matanabog ta keto itong ano ba, ngaya kasuwapon, kasuwapon sana. Inabog tak na day makong sintabo. Magayon ko ta na baga yung 40%, susang katos pesos, unworth, babayado mong 40 pesos sana. Tama ito. Uyog-uyogon mo yan. Dahil garing, ini po, sana so mga establishments sumunod duman sa lay na matao talaga ki 20%. Tan iba, nagkitaw siya na 10%. Bako ikatatanas, may card ka man? na-avail mo talaga ang 20%? Sa bulong?
sa pagkaon, sa pamasahe, ha? Sa pamasahe dae, paano, hindi ka ba maka-avail sa pamasahe? May kabayo ka, ha? May karabaw ka, yan. Pero kung minsan baga, sa mga food chain, ano pati, ngaya, ang binakal mo ngaya, nag-order ka ngaya sa tulo katawo, ha? Ang tatawag ki discount, ikasa na. Sure ba, dahi man, baka man sa gross, so total worth, kung siya na ang pagkakapresentar kan ID, iyo siya na ang may discount. Dahi sakop siya duwa. Unless na siya duwa, magpresentar man kay discount card. Sunda PWD, or estudyante, or senior. Yan. Pero kung dahi, maski pa sang ribo ang word kaya, ika mabayad, ang i-discount mo sana, ika masaya may card. Durunungan ang pahit. Ay pangyayari. Adi, iyan ang sistema. Sana, magsunod. Magsunod kung ano ang napapalaman sa lay. Tanganing ding problema. Ito na, at may nagyarong panigi. So, regular price kan kape, dyan sa pagsasabi mo, depende ko sa flavor. May kape Amerikano. May, sabi kan, amigo ko, pwede nga tabi o yan na kape. Anong yan kape? O yan yung mocha. Anong yan mocha? Yung M-O-C-H-A, mocha. Baka may mocha yan, mocha. May espresso, may brewed coffee. Depende sa flavor kan kape. Pero ababa ng sanggatos. Baka, ababa ng sanggatos. Pero may nailing ako sa sarong food chain. Coffee niya starts at 49 pesos. May mga offer naman silang sa mga iba dyan na mga food chain, kape, 49 pesos. Brewed coffee. Ayan. With matching, ano ito? So, nalingawan ko, pandesal na may palaman na bunay. Pwede nang iyang pamahaw. Nung ano siya, agdaw ko ini si Joshua Bino. Agdaw ko ini. Dahil ko na pag-agdaw siya sa rong ihado ko. Permito yaon naman sa bakilid. Ano? Buday si Boy. Si Sai. Uto naman sa Aryoan destino ka ito. Iyo. Besa na. Ugarin ta alas 5 na. Aram nito itong show sa discount sa 20%. Si Kong Joey ka ito ansaro sa mga nag-insister na ipasunod iyan. Ano? Ano baga siya? Siya ang Committee on Ways and Means. Duman sa Kamara de Representantes. Bueno, mga tugang sa pagi po, kansunatang ini. Para men respo na kita magburulag-bulaga, magburulag-bulang na. Digdi sa programang ini, sagod naman kita sa Sabado. Same time, same station, same anchor. 2 days sa GB, Albay ahead, angat ang lahat.
Sa pagharap po, kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang sendong nakariba ngunya na pagkahapon. Edwin Taralda po. Matsala sa Indogabos. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa G.